That is really tough. Where? What did you do to the auto? Mommy, you cannot see the auto now. Mm-hmm. Ow. Oh, got my cup. Show mama. Where is it? Slowly, do it slowly. Oh my god! Oh my god! It's okay, it's okay. It's okay. That's a bit only, but it's standing. Wow! Wow! I'm so proud of you. My god, you finally did it. ilang try yan, guys. Ilang beses yan gitry. You don't need to do that. Because otherwise, it's gonna be kaput. Naman sila, andun sila, guys. Come here. I fix you first. Come. Tugnaw na yun. Good morning, guys. Tingnan nyo ang ating mga pananim. Ay, tala. Nanapoy mo tubo, ng green. And then, oh, diba? Halaka. Feeling ko talong eh. You need to get something, pero dry siya. Buti na lang talaga nasa loob sila lahat kasi, oh, ang thick ng snow. This is chili. Wala pang update sa chili. Paprika, wala pa. Ang paprika, wala pang update. Okra. Here, oh, you can use this. Yeah. Nag-build sila ng ano dun. Diba? Why you don't include Francene? Why you don't include Francene? Francene. Ay, wala man ko ga jacket. Is that a castle? Ha? Iglo? Iglo? Mag-build sa iglo. Ang ganda ng snow, eh. I prefer actually snow, guys, kaysa tinan yung bicycles namin. Puro nagka-ice-ice na. You okay? You okay? What do you want? Hindi to pang labas ang kamera, eh. Hello, Mama. Okay, bate. Ano, load ng luha. Nag-break. Nga gummy bear. Ayaw kumain ng iba. Sige na lang. Sige na lang, oy. Okay lang, oy. Minsan lang tayo bata, no? Grabe, paspasa po ni mo mukha. Can you let brother try cola? That cola gummy bear? What will you say, Francis? Tito. Thank you. Good boy. Tito. Give me the bin, the con. Why you give me that? Huh? Alice? Give me that. Give that to Mama. Good boy. Lang sampo mga customer. Hungry customer you are. Tagad na magluto ko. What time now? It's almost 12. Pang
Gubot kayo. Ako mga amo ba? Ano ako mga amo? Mga dag ko, oh. Limpyo sila sa rip. Tawon. Akong rip, oh. Akong rip. Ang pingi, wa yun ako tanga pa ni, oh. Napa ni mga plastic ba? Di ko talaga tinanggal. Pa kay, karon wala pa man humaning kusina nato. Grabe pa kakalat dito. Oh. Karon nga. Weekend ano niya, weekend task. Magkuan guys, manarapo, magdusting, then puli-puli sila toilet o body simmer o gagahagdanan. Muna lang weekend work para pinabangay ba. Halo dong. Magluto na ako dong para makakaon mo. Gutom naman ni sila. Gutom na po ko eh. Sus, ginuupan na akong makaon. Oh, diba? Gidala ang kaon. Wait a minute, you have sauces. Sauce? I put sauce, okay? Wait. Look here. Ja, den ligtas där den. Wow. Here, on top. Is it full of food? Thank you, Lord, for the food. God bless our food. Amen. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Good. Oha. Oha. Das ist. Why have nothing in my bedroom? Hier ist Apfel. Apfelschule. Erstmal Wasser trinken. Warte mal. Sie hat kein Wasser. Du hast sie das gegeben. Warte. Sie hat es selbst geholt. Pass auf, pass auf. Genau. Isuda, maghukad ako. Nagigayang lamisa. Lisod paghapon, dagko. Maging kaldero. Ano, hindi man yun ibalhin. Oh, nandira na. Guten Appetit. Danke for the food. Papa and Vanessa Papa. say doing the appetit. Hab ich schon. No? Appetit. Say Dankeschön. Dankeschön. Mama, aber he's way. Ich bin Mama. Dankeschön. So up, Mama. Ich bin Fake Mama. Yeah, Ella. Sabotage. Where's our Ella? Ella, ich bin hier. Are that your mama? Nein. Where, Mama? Im Nordpol. Nein, ich meinte in Hawaii. Die tanzt da. No. Her tanzt da. Sie hat sogar Kokosnuss in der Hand jetzt. Mhm. Lecker Kokosnuss, was trinken. Und essen. Mama is in the kitchen. Ich mag diese Zwiebeln. I Der like Küche ist Nordpol. Hier ist Restaurant. Und ein Spiel. Was der andere Birthday Zettel? Ja. Das ist meiner. Nein, Da manche steht gar oben. nichts, da steht nichts drauf. Oh. Pack das da auf die Rückseite dann, okay? Was ist das? Das war für die Jean muss das machen, weil ich bin nicht da. I really hurt the business. Huh? Dann her. Wasser zuerst. Gell? Guck, wir alle trinken auch Wasser. Why? Du nicht. Doch. Der Dino auch. Mais. Ayun. Oh, isst du kein Reis? Mo kaon ka kung rice. Kaon ka kung rice. Dong, okay ra kada dong? You okay? Lemon. Lemon do this. Essen ist fertig. Down. Oh, car? Again. Oh. Sige. Bro. Kaon. Kaon. Oh no, Hungry. my clothes are not dirty. Hmm? And dirty like Allah. Mm. You You wanna eat me or? Mais. Mais. Mais ist Reis. Oh, di ba lami na? Is Wow. that warm? I make it warm.
Sabi You're ma. gonna make popcorn out of that. Popcorn. Kaon ko guys, gamay. Gamay lang yun. Okay. Okay. Gamay lang. You sure, B? You don't want a kwan, B? Asal amin? So now I can have, na? Rice is that too. Oh, pala. Aber Gemüse sind auch lecker. You don't like that? Mga kuan man eh sila o pasta, eh. Ang sani? Mga Das genug, was auf Diät. Schon lange keine Nudeln mehr gehabt. Du kannst noch mehr haben. Ich werde nicht alles wegessen. may nag-away na sila sa pasta. Okay. Dong, Ist das okay? you okay, Dong? Und wehe, ihr werdet das nicht essen. Pa kayo, take away your cup there, pa? Take away your cup away. Ang bijiron kaon ra. Sige. Was die Soße. Kaon na taron. Nagdailan ng background na nagkasamok na siya da. Steamy Windows. Mais. Okay, Dong? Dong, Kaya Dong, ganahan ka na, Dong. Lami ba niya sa mata ang kuan, mais. Good for the eyes pa. Mama, don't see Papa in your photo. Hindi doon si Papa. Doon Papa siya, is anyway not photogenic. doon siya Papa, so they don't know that Papa is eating like a kuan. Bulldozer. It's better, no? Di makita pa, di mabuking na bulldozer. On me you see just helicopter, you don't see anything else. Advertise against his channel. Really technical. Dita International. I was supposed to be somewhere, no? Really Wenn die annoyed nicht weg ist, dann gib unser Geld zurück. that didn't go. Lapit. Yung mais? Yung mais? I don't like mice. You don't like? Why? That's yummy. It's yummy. It's good for the eyes. Ja, das ist gut für die Ist Eis. lecker, aber es selbst nicht. It's good for Ich the eyes. esse das, aber ich muss da Laune für It's haben. good for the eyes. And then so, Carrots ist gut für die Eis. carrots and this is more lupin than the carrots. Pumpkin Yeah. ist. Pumpkin out. When you eat tones a lot, you will have. Aber Ate der Ella. kann auch Fehler Ate haben, Ella. wenn du seine Fehler abstreitst. When you eat that tones, Ich hab das mal gemacht. Mit so when you einem eat Arzt. that tones, you will have a present from the fairy. From the fairy. How about you, Dong? Ano ka? Eat. Eat that. Und da haben so viele von nachgeschrieben. Can I have the apple swirl? Danke. Er hat schon einen Zettel gemacht da. No, no, no. Der ging in unter der Tischreihe um. Spickzettel. Na, er hat schon vorgerechnet gehabt und dann hat er das so weitergegeben. Und die hatten das alle falsch. Man kann das auch so, da hatte der Richtige das richtig. Man kann auch so mit die bei den Trennbändern, weil wir haben Trennbänder, ne? Ich habe mal Leute gesehen, wir haben Trennbänder hier, vorne und hier. Die haben Nainam- mit Papier nainam hingelegt, mutana, um es guys. zu schreiben. Na magluto na ako German food. Hindi man ako nagluluto ng German food kayo dito eh. Ja, weil man noch Trennwände, die durchsichtig sind oder? Ang ganito lang ba? Aua, richtig Mga German dito sa sauce. Pasta. Hey, das macht keinen Sinn, wenn das So far na durchsichtig akong ist. stare. Aber Da Then kann man einfach so durchgucken. mashed potato. Aber Ampay du po kannst auch nila. nicht dahinter sehen, So, was derjenige ito, da macht. pork chop lang Kann yan. ja auch so hier Pirito hinlegen ko. und dann kannst du es immer noch Pero wala legen. man akong mushroom today, so hindi ako naglagay ng Versteckst du mushroom. dich da hinter der Mauer quasi, So. dann sieht der Lehrer nicht, wenn du dich immer da rumdrehst und zu gucken. So, nilagyan ko lang ng sauce. Meron na ding mga ready-made na sauce dito. Imo na lang siyang i-mix sa butter. And then, yan. Lagyan ako ng sibuyas, garlic, and then sibuyas dahon. Or, sana sa English ng sibuyas dahon. Das ist das Ja. letzte Fleisch, was du hast für eine Zeit lang. Was? It's the last meat that More you want. fancy, you big boy. Ja. Huh? Fancy put rice in the water earlier. Gestern. This time. Der war echt immer. He likes corn. He like Tom? Mhm. Really? Yeah.
That's good for the eyes. Then you are really more big boy. Then you can have lollipop. Napali, oh. Mama, when Francis eat, you Saan pa ka? Mama, when Francis finish eating, he down. can have Ich will da reinpicken. he can have lollipop. So. And we It's do. more for herself na. I'm so wow. I wanna finish. Si Kandaw sa ila, oh. Kannst doch die gesund haben. Put that in the bin. So, ano lang, guys? Ich weiß nicht, cool. Nee, du isst. Hindi ako nagluluto. Später. What are the German foods pa? Nudeln. Tomato. Tomato, ich meine Potato. Smash potato. Recipe. Gula siya. Is a German? Currywurst. Angelien, ja. Currywurst only is that? Pommes? Okay, nein. Schweinehaxe. Ja, Schweinehaxe, guys. Para siyang pork. Potatoes. No. Potato. Schweineachse ist keine Ding. Kartoffeln. Achso, beschreib dir, was Schweineachse ist. Ja. Ich habe gedacht, gehabt, das gesamte Mehl. Schweineachse mit Sauerkraut und Ja, Kartoffeln. Sauerkraut. Ist Sauerkraut deutsch? Ja. Ja. Rotkohl. Blumenkohl. Brokkoli. That's all? Mura ni German na hindi alam anong mga traditional German Mama, food. like our light, Mama. Here. So, hindi nyo talaga ako makikita magluluto ng German food dito, guys. Pero na lang kung may bisita. What's wrong with your face? Französisch. Ich dachte, ihr wolltet da einen Panzer verstecken. Wollten wir, aber... Not like that Ja, big. wollten wir, aber Put das it down. geht nicht. Down. Dieses Eisding, Down. ja, im Garten gab es kein Eis mehr. Also kein Naman. Schnee. Make sure you're going to apple sure Alles dito. aufgebraucht. Dahil ko apple sure dito. Open? Bati maldong, ha? Mix ang tubig kay tamis kayo. Wie Nudels, Franzis? Ich habe eine schöne Essen. Tanawan ninyo akong damit When niya. you don't May elastic ko, kaya magluto ko, ganyan. At ubos man. So, para-paraan lang yan. Oo. New ko ano. Niemand hat das gesehen. When you're cooking, so it's not gonna pull down. Pero the flaps is pulling down. Nahulog ang kuan. If the jumper is not going to go into the food, the food is going to go into the jumper. No, the other way around. Was war das? Franzis, what are you doing? Das hat Ja. der Strohhalm ist Ja. gespritzt. Ja. Now you're going to finish that again, ne? Nee, brauchen wir nicht. Das ist der Fußbundesmeister. Okay. Er hat sich schon trocken gemacht. Haba ang mangaon. Di ba dapat umangaon? All are quiet, kuskuan. Kay puno ang baba. Kami din yung mga manok. You allowed us. You Sind wir allowed. alle leise? Ich sagte ja, alle sind leise. Nein, die sind laut. We are so loud when we are eating. Normally in other table, it's so quiet because all mouth is full. Laba, so much laba, guys. Ganzen Tag Laber, ey. Hört gar nicht auf. Und ihr Hanses, wart nicht am Start? Nish, don't let your car eat. Ipakaon naman na yung Dann am car. Ende müssen So, ang pagmuwang. Bin dicker geworden. Aua. Ja. Grabe, das ko ako. Awa. Ja, das ist nur Reis oder sowas. Ich hab gedacht, Ang dugang yung ko. Kann ich so machen. Kaon na ako kamay lang. Das ist nicht mehr so viel Platz. You want meat, dong? Davor war You want irgendwie meat? so platt. das essen. Okay, dann warum fragst du nimm mich? noch ein paar Nudeln. No? Like, should I leave that there? Maya. Weil. He told you don't. No. Tugay ko wala nag-pork. Naaman ninyo, oh. Humo kayo ang pan, oh. Ang tambok, oh. Do you Humo kayo. your favorite dinosaur? Oh, das sieht dieses geil aus. Ja. So dieses, Hindi na tayo magtimbang para di ta mag-uul. dieses, Locker. dieses, Warte. Mamon? Squid oder so. Di ta magtimbang. Ano, hindi ta mag-uul. Dieser chinesische Ding.
Ang soft ng kuan, So wrong. ng meat, oh. Ay, ng pork. Das sah so aus. Leute. Ang ano ba, tambok. War aber lecker. Mm. Guck. Mom. Pag umabit ang Jerry, should not wait yourself after. Das ist eine Nudel. Oh mein Gott, Ella isst zum ersten Mal wieder Nudeln. More? Nine. Morning resulta, pag puro babae. Tanawa si Francis, nag-herban na. Francis, nagdalaro ng kuan. Why Francis in herban B? He likes touching. He like cats, eh? Okay, we will see you tomorrow. Sonntag jetzt, we will go camping. Kush mama B. Kush mama B. Go, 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 go. Good day, cause you are surely. My jacket. I need my jacket for the forest. Okay, for the forest. Isa. Na morning resulta. Puro babae, naghirban na. Usahay bulak-bulak ang hirban karon, oh, ang hirban niya kuan. Iring-iring na naon sa gini. Yung kwarto from Francis, hindi talaga to natulugan, guys. Hindi man siya matutulog dito. Kaya ito lang to, decor lang to dito. Gubot-gubot. Wala, oh, nagkakalat. Wala talaga ng ano dito. Pumupunta lang yan siya dito pag kumukuha ng mga damit. Ay, damit. Mga toys niya.